Үүммүт күн үтүөн түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, күндү көрөөччүм, аламай күн сыламынан буолуохтун. Өссө биир хаһан даҕаны хатыламмат саҥа күн аанын арыйда. Бүгүн от ыйын 19 күнэ чөл күҥҥэ үктэннибит. Онтон билигин сай ортото былдьаһыктаах күннэр ким оттуур, ким сир аһын астыыр, ким дьиэ-уот туттар, оттон сорох хаһаайкалар оҕуруоттарын көрөллөр-истэллэр. Онтон бу барыта бу түбүкпүт олус диэн суолталаах, тоҕо диэтэртэн биһиги сахалар былыр-былыргаттан бу өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит үтүө үгэстэрин салҕыыбыт, итиэннэ биһиги кыстыкка бэлэмнэнэбит. Онон күндү көрөөччүм, эн самаан сайын кэрэ күннэрин, үтүө күннэрин хайдах атаара сылдьаҕыный, оккут үлэтэ төһөлөстөй, ханна сынньана сылдьаҕын, ону эһиги WhatsApp-таан биһиги нүөмэрбитигэр ыытаарын, хаартыскаҕытын ыттаххытына эмиэ олус үчүгэй буолуоҕа. WhatsApp нүөмэрбит үлэтин саҕалаата бу күөх экраҥҥа көстөн турар. Онтон дьэ билигин бу сахабыт сиригэр итиэннэ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону салҕыы истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 16, күнүс 22, Илин эҥэргэ 15, күнүс 21, соҕуруу улуустарыгар 15, күнүс 19 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 10, күнүс 22, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүс 21 градус. Арҕаа улуустарыгар 13, күнүс 22, Халыма Индигир улуустарыгар 5, оттон күнүс 15 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 9, күнүс 13, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 8, оттон күнүс 17 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус салгын баттааһына 744 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 24, 26 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Үүммүт күн үтүөн түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин диэн туран билигин сахалыы сайаҕастанан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Россияҕа урутаан сайдыы сиригэр-уотугар хапытаалынай тутуу үлэтин судургутутуохтара. Бу туһунан сокуону Уһук Илиҥҥэ уонна Арктика зонатыгар урбаанньыттар үлэлэрин көрүллэр миэрэни тупсарарга таһаардылар. Итиннэ олоҕуран тутууга ыытыллыахтаах тэрээһин болдьоҕо кылгыаҕа. Холобур, үлэни 14 күнтэн 10 күҥҥэ диэри кыччатыахтара. Ити кэм иһигэр олохтоох бэйэни салайыныы уорганнара сир учаастагар тутуу былаанын биэрэ охсуохтаахтар. Дьокуускайга Звезднай түөлбэҕэ инженернэй ситими оҥорууга кыһалҕа үөскээн, тутууну кэмигэр бүтэрбэт куттал турар. Маныаха Ил Дархан Айсен Николаев онно суолу-ииһи тупсарыы үлэтин бастакы түһүмэҕин ыйыллыбыт болдьоҕор түмүктүүргэ сорудахтаата. Бастатан туран, онно олорор дьоҥҥо табыгастаах услуобуйаны тэрийии инники күҥҥэ тутуллуохтааҕын баһылык тоһоҕолоон эттэ. Онон биир да үлэ көспөккө кэмигэр ыытыллыахтаах. Айсен Николаев итини сэргэ өссө Нерюнгритааҕы киин балыыһа уонна Мирнэйгэ политехническай лицейгэ спорт саалата төһө сиппитин билистэ. Уус Алдан улууһун Бээди бөһүөлэгэ саҥа объектэринэн дьэндэйэр. Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө олохтоох нэһилиэнньэни өйүүр программанан Кыайыы искибиэрин сөргүттүлэр. Ону тэҥэ соторутааҕыта доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан фельдшер-акушер пууна тутуллан түмүктэннэ, нэһилиэнньэ олоххо киирэрин кэтэһэр. Оттон Бээди бөһүөлэгэ Дүпсүн нэһилиэгэр киирсэр, онно 233 киһи олорор. Эмтэнэргэ удобнай, оборудованиета барыта кэллэ, барытынан хааччыйдылар. Уонна итинэн буоллаҕына киһи доруобуйата тупсуоҕа диэн инникитин эрэллээхпин. Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын дэгиттэрдик билэр история дьыктаанын суруйбут кыайыылаахтары эҕэрдэлээтилэр. Кыайыы дьыктаана акцияҕа аан дойду үрдүнэн 2 мөлүйүөн киһи кыттыбыт. Саха сириттэн 19 тыһыынча киһи билиини тургуппут. Саамай аҕам кыттааччы 102 саастаах. Регион таһымнааҕы дьыктааҥҥа муҥутуур баалы ылбыт биэс киһиэхэ сертификат уонна өйдөбүнньүк бэлэҕи туттардылар. Ону тэҥэ Бүтүн Россиятааҕы интеллектуальнай оонньууга Уһук Илиҥҥи түһүмэххэ иккис миэстэһин диплому туттардылар. ГТО нуорматын туттарыыга Уһук Илин уокуругар ыытыллыахтаах күрэхтэһиигэ Саха сириттэн кыттааччылары талан эрэллэр. Сүүмэрдиир күрэхтэһии Дьокуускайга саҕаланан, 11 улуустан, киин куораттан 120-чэ улахан киһи уонна оҕо кэллэ. Кинилэр ГТО нуорматын биирдиилээн уонна хамаанданан туттараллар. Онтон идэтийэн дьарыктанааччылар туспа күрэхтэһэллэр. Ол курдук хас да түһүмэххэ кыахтарын холонуохтара. Холобур, бириэмэҕэ төттөрү-таары хатайдаан сүүрэллэр, оҕолор ортолоругар кыргыттар биир миэтэрэ 80 сантиметр, Уолаттар 2 миэтэрэттэн кырата суох уһуну ыстаныахтаахтар. Аҕыс киилэ ыйааһыннаах киирэни түргэнник анньыахтаахтар. Күрэхтэһиибит биэс категориянан ыытыллар диэн бэлиэтэхпин баҕарабыт. Ол курдук оҕолорго, ыччаттарга 40 плюс, ол аата ветераннар. Уонна любители диэн туспа категория бар, уонна профессионалы диэн. Манна уонна хас бу категория аайы комплексы упражнения тус-туспалар. Холобур, ол аата холобур, бу профессионаллар кэннэрэ арыы ыарахаттардаах оҕус, Холобур, манна плавание диэн баар. Ону холобур, бу биир спортсмен холобур биончата приседание оҥорор. Ол кэнниттэн була бион метрэ харбаан кэлиэхтээх диэбит курдук. Хастырдааҥы сонуммут итинник, үүммүт күн таһаарылаах буолун, үтүө сонуну баҕарабыт. Өссө төгүл үүммүт үтүө астарынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон дьэ билигин сай ортото былдьаһыктаах күннэрбит үүнэн тураллар. Маныаха биһиги оттуубут, мастыыбыт, сир астыыбыт, үлэлиибит, түбүгүрэбит. Онтон дьэ биһиги бу Урут уруккаттан өбүгэлэрбит саҕаттан күммүт-дьылбыт туругун сүрдээх диэн маныыбыт. Маныаха биһиги биир идэлээхпит, олус диэн ытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов күнү-дьылы халлааны анааран көрөр маныаха бу чааска тускул билгэтин истиэҕиҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтөр. От ыйын 21 күнэ, Прокопьев таҥара күн. Кус оҕото ситэр, кэҕэ үчүгэй дьылга Прокопьев таҥараҕа дылы этэр. Былыр үчүгэй дьылларга Прокопьевтан бастакы ардахтар саҕаланаллара. Билигин да үгүс улуустарга от ыйын 20, 21 күннэригэр таҥара ардаҕа кэлэрэ былааннанар. Онтон салгыы куйаас күннэр туруохтара. От ыйын 27, 28 күннэригэр дылы. Бу күннэрэ баттаһа оттоон хаалыахха наада. Быйыл Бөтүрүөп таҥара иннинэ киирэн, үгүс дьон ыалынан, аймаҕынан күргүөмнүк окко киирэн оттообуттара ыраатта. Онтон киин, илин эҥэр улуустарга бэс ыйыгар курааннаан баран, Бөтүрүөптэн саҕалаан сир аайы ардаан, от ситэн, сир аһа, оҕуруот аһа санаа хоту өрө анньан таҕыста. Киһи эрэ санаата кэлэн үлэлииргэ-хамсыырга айылҕабыт бэйэтэ анаабыт кэмэ кэллэ. Билигин от ыйын 20-25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотаралга түүҥҥү өттүгэр 10-14, күнүһүн 16-21 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-19, күнүһүн 28-29 градуска ылыйыаҕа уонна илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ ардыаҕа. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүһүн 18-25 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17-18, күнүһүн 29-30 градуска тиийэ куйаарыа. Уонна киин улуустарга бу субата эмиэ ардыыр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субата өргө түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүһүн 26-27 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-14, күнүһүн 22-27 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга оптуорунньук күн ардыыр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субата өргө түүҥҥү өттүгэр 14-13, күнүһүн 23-25, Уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 4 20 19 күнүһүн 31 32 ырааска тиийэ куйаарар. Ардаҕа суох. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьиэ бу суотар үлгэ түүҥҥэ 4 10 11, Күнүһүн 19-18 градус буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 10-11, күнүһүн 28-29 градус буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө бу субуота күн быстах ардахтарда. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота түүҥҥэ өттүгэр 6-9, күнүһүн 23-22 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-5, күнүһүн 16-15 градус буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12, 13, күнүһүн 24, 20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11, 8, күнүһүн 20, 15 градус буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7, 8 градус сылаас буолар, күнүһүн 11, 13, Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-6, күнүһүн 10 уонна 7 градус сылаас буолар. Аны дьэ күммүтүгэр эмиэстиилэрбит бааллар. Ол курдук холобура дьэ бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы сүүрбэттэн 25 сыылааллы. Бу субуота өрөбүл күн манна үс бааллаах эстии баар. Онон дьэ бу бэйэҕитигэр бу сааһырбыт дьоннор чугас соҕус сылдьан уонна тобут транспортдаах дьоннуга сэрэнин. Онтон атын күннэр понедельниктан саҕалаан чэппиэргэ дылы Барыта үчүгэй күннэр, онно-манна барарга, сир астыырга, үлэлииргэ-хамсыырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугунаспыт ойуу-бичик уолаттардаах, сэбирдэх быһыыбар сибигинэспит ойуу-бичик кыргыттардаах, аан алахчык хотун ийэбит бэттэх көрөн ичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Күндү көрөөччүлэрбит, отто бүгүн бу хаһыҥ түһэрэ күүтүллүбэт диэн иһиттибит. Онтон маныаха күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ватсаптаан ыыталлар, сонуннарын үллэстэллэр. Видео ыыппыттар, ону холбоон көрдөрөбүт. Маныаха окко киирдибит, от хардан курааннаабыт уонна аһыҥа сиэбит диэбиттэр. Бу чайкалар тракторы эккирэтэ сылдьан чайкалы, чайкалар аһыҥалыы сылдьалларын карты, э, бу маннык видеоҕа устан ыыппыт тар көрөргө диэн оттон олус үчүгэй уонна бу маннык курдук ватсаптары видеолаан ыытаргытыгар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүм өссө төгүл бу хаҥа күнүнэн итии истин эҕэрдэ буолуохтун бүгүҥҥү күҥҥүт олус диэн таһаарыылаахтык уонна ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Онтон Капит центр тэрилтэҕэ араас талбыт сахалыы тыыннаах сувенирнай бэлэх оҥоһуктары оҥорон атыылыырын туһунан иһитиннэрэр. Эһиги болҕомтоҕутугар, чугас дьоҥҥутугар уонна аймахтаргытыгар өйдөбүнньүк бэлэх оҥороргутугар идиэйэлэри көрдөрөбүт. Бу курдук мастан оҥоһуллубут багетнай рамкалаах Саха сирин картата маны эһиги кабинеккитигэр, офискытыгар, дьиэ даҕаны стенатыгар ыйаан көрө сылдьарга олус диэн кэрэ көстүүлээх буолар. Үйэлээх халандаар, оҕус мастан оҥоһуу күнү-дьылы бэлиэтииргэ сахалыы халандаар, Саха сирин картатын атын көрүҥэ пазл. Бу картаны оҕолорго да, улахан да дьоҥҥо хомуйарга олус интэриэһинэй буолуоҕа. Төрөөбүт дойдубут картатын үөрэтэргэ да кэрэхсэбиллээх. Ону тэҥэ араас харысхаллар бааллар. Бу харысхаллар эһиги истин баҕа санааҕытын кытары бэлэх уунарга дэгиттэр бэлэх буолуо диэн эрэннэрэбит. Баайы-дуолу ситиһиини доруобуйаны дьиэри араҥаччылыыр уонна да атын көрүҥнэрэ бааллар эбит. Төлөпүөн подставкалара көрүҥнэрин арааһа баар остуолга тэлгэнэр Саха сирин сибэккилэринэн ыһыллыбыт дьэрэкээн салфеткалаах дорожкалар бааллар, тимир кружкалар, ууну илдьэ сылдьар бытыылкалар, маны айылҕаны кытары алтыһар аан дойдуну кэрийэн дьоҥҥо кэрийэр дьоҥҥо суолталаах бэлэх буолар. Онтон хатыламмат ойуулаах күннүктэр бааллар эбит бу чаҕылхай дьылабыай киһиэхэ олус диэн туһалаах бэлэх буолар. Кинилэр аадырыстара Горькай аатынан уулусса 100 нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар. Капит центр тэрилтэҕэ кэлэн үбүлүөйгэ, төрөөбүт күҥҥэ онтон да атын бырааһынньыкка бэлэх уунарга олус үчүгэй бэртээхэй, сахалыы тыыннаах оҥоһук талан ыларгытыгар ыҥыраллар. Чугас дьоҥҥутугар бэлэххитин талан ыларгытыгар ыйан-кэрдэн, сүбэлээн биэриэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит Капит центр тэрилтэҕэ тиийэн бу курдук араас дьэрэкээн бэлэхтэри чугас дьоҥҥутугар уунуоххутун сөп. Маныаха Таежный герой диэн сылын ахсын ыытыллар олох ыарахаттарыгар түбэспит оҕолорго туһуламмыт сайыҥҥы үс күннээх байыаннай оонньуу лааҕыра үлэлээтэ. Бу ис дьыала итиэннэ үөрэх министиэрстибэтэ Дьокуускай куорат дьаһалтата эрдэҕэс саастаах оҕо киинэ көҕүлээн лааҕыр быйыл 13 сылын ыытыллар эбит. Бу туһунан сиһилии Дая Барашкова кэпсиир. Традиционно проводится городской фестиваль «Летний позитив» среди дворовых команд города Якутска. Летний позитив – это тысячи перспектив и возможностей. Сылын ахсын ыытыллар «Летний позитив» лааҕыр иһинэн «Таежный герой» диэн үс күннээх байыаннай оонньуу Саха сирин араас муннугуттан итиэннэ Дьокуускай куораттан эрдэҕэ саастаах оҕолору түмтэ. Оҕолор хонуу остуобуйатыгар үс күн устата олоруохтара. Хамаанданан арахсан станцияларынан араас түһүмэхтэри ааһыыга күрэхтэһиэхтэрэ. Палатканы сөпкө туруорааһын, уоту оттооһун, ону кытары бу байыаннай таҥаһы хайдах сөптөөхтүк кэтээһин, ону кытары автоматы ыһааһын, хомуйааһын уонна бу биһи өттүбүтүнэн эмиэ суолга сэрэхтээхтик сылдьыыга быраабыланы санатыы, быраабыланы Билээһин игин туһунан эмиэ викториналаах станция баар. Уопсайа үс күн курдук буолар. Үс күн бүтүөр бүтэн барабыт диye курдук награждение кэннэ. А так уопсайынан бэйэтэ туохтара ол направлениелара эн үчүгэй дьигинэ ол көрүҥнэрэ диye курдук киһи кыайар. Ага, ага, интерес бар. Бу представление еще баа этэ. Эти ыттары хайдах хайыларын деген интириэһинэй баайы. Манна бартачай так чоккай. Чөй барта. Палаткалар им барта. Чөй ба атмосфера. Тохотой. Военный бай. Та манна атмосферата шөй опсанан бартын холбоон эттэхэ барда шөй шөй байдыктар биттер. Настрой бар. Бэлэммин. Как здесь эта атмосфера нравится? Да, очень нравится. Э, Таежный герой это, оказывается, очень хорошая игра. Э, я рад, что ее придумали. Очень весело, хоть я и нахожусь тут около 5 часов. Но мне очень понравилось. Уже. А хотя еще больше 2,5 дня. А вы из какой школы? Я из 29-й, а они уже из разных школ. Передаю привет 21 школы. 23-й. Якутска. Здесь первый раз, да? Нет, во второй раз. У меня медаль уже есть. Байыаннай патриотическай иитиигэ туһуламмыт оонньуу хас биирдии үүнэн эрэр эдэр ыччат олох араас түгэннэригэр бэлэмнээх буолуутугар, күүстээх санааны, бэйэ-бэйэни кытары өйдөһүүгэ, итиэннэ дойдуга тапталын эрэ соруктаах быйыл 13 төгүлүн ыытылынна. Саамай улахан суолтата диэн мин санаабар бу үүнэр көлүөнэни дойдуну таптыырга, бу айылҕаны харыстыырга, чөл олоҕу тутуһарга диэн улахан сыалталаах үлэни ыытар уонна бу оҕолор билсэн көрсөн биһи кистэлэҥ буолбатах бу бырайыак былаана именно ПДН, КДН оҕолорго хорохторугар аналлаах уонна били олохторугар ыарахан түбэлтэҕэ түбэспит оҕолорго. Ну биһиги бу бу маннык тэрээһининэн биһиги үчүгэй олох үчүгэй өттүн уонна холобура даже туох улааттахтарына холобура үлэлэринэ үлэҕэ үөрэххэ киирэлэригэр наһаа туһалаах. Спиртные напитки в общественном месте. Вот на как наша кавалерия работает при этом. Увидели, заметили. Тут, получается, наш правонарушитель впадает в ступор. Идемте, с нами в отдел полиции. Вот так нашего Олох уустук түгэннэригэр түбэспит эрдэҕэс саастаах оҕолорго туһуламмыт бырайыак 10 сыл устата Дьокуускай эрэ иһинэн үлэлээбит буоллаҕына, кэлиҥҥи үс сылтан Саха сирин улуустарын хабар буолбута хайҕабыллаах суол. Бары өттүнэн чөл туруктаах ыччат үүнэн тахсыытыгар туһуламмыт бырайыак тиһигин быспакка салҕана туруохтун. Дая Барашкова, Александр Жуков, Николай Жирков. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, ото хас чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ ыалдьыттааччылар. Бүгүн биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Виктория Бестинова ыалдьыттыыр. Ити хасырынан Виктория. Аха. Дьэ, бүгүн туох сонуннааххыт, туох саҥа таһаарыылар баалларый? Дьэ, бу күннэргэ биһиэхэ айар кинигэ кыһатыгар олус элбэх саҥа таһаарыылар таҕыстылар. Бастатан туран бу ыһыахтары көрсө сахалыы саха күннээҕигэ аһыыр сүрүн бүлүүдэлэрбит рецептарын хомуурунньуга таҕыста. Бу үчүгэйэ диэн ньууччалыы сурулунна, онон холобура ньууччалар, оннооттон атын омуктар эмиэ холобура астанан көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Манна холобура күннээҕи саламаат, сахалыы лэппиэскэ, таһынан холобура убаһа хаана, халадьыс рецептэрэ киирдилэр. Онон холобура ону били наар өйгөр хатыы сылдьыбаккын буоллаҕа дии. Ону холобура бу кинигэни арыйа баттаатыгыт эрэ холобура ылаҥҥыт астанан киирэн барар. Уонна быһыта таһаата даҕаны чэпчэки, чэпчэки ханна баҕар дьаһа бу уктан барда туохчи красочная буоллаҕа дии Аны таһынан бу күн төгүрүк алаадьыта диэн эмиэ наһаа интэриэһинэй чуба форматтаах туох открытка курдук туохтар эмиэ рецептэр таҕыстылар хэп алаадьы сүрбэ түөт көрүҥүн баарын иһин билэр дийто диэн да. Билэр этим эрээри рецептерин өйдөөбөппүн. Мин холобура хаҥа билбитим. Бу манна булаана холобура бу лабыкталаах алаадьы диэн. Убаһа хааныттан алаадьы, таһынан тайах эттээх алаадьы, сэлиэһинэй алаадьыта диэнчэ бу сүрбэ түөт алаадьы көрүҥэ бу туохха киирдэ хомуурунньукка дии уонна бу эппитим курдук формата үчүгэй баа ол иһин бэлэххэ даҕаны бириискэ даҕаны үчүгэй баа билсэ. Ону таһынан дьэ бу саамай кинигэлэргэ киирэр буоллаха, буруолуу сылдьар саҥа кинигэбит Амбросьев Александр Ксаверьевич Сайылык уола Аарыма диэн сэһэнэ таҕыста һэп. Манна буллаҕына бу тулаайах хаалбыт бөрө дьэ бу аар тайҕаҕа адьырҕа кыыллары кытта уонна киһини кытта дьэ егерекке тахтааҕы кытта тыйыс айылҕабытын кытта охсуһара дьэ бу кинигэҕэ ойууланар олус интириэһинэй ону таһынан биһиги айар кинигэ кыһата оҕолору оҕолорго анаан тиһигин быспакка материаллары курутун таһаарабыт кинигэ буоллун араас били онньуулары ди бу булаҕына сахалыы азбука таҕыста һэп туох 12 кубикка сахалыы алпаабыт киирдэ манна буллаҕына үчүгэй диэн бу билин көрдөрүөхпүн баҕарабын оживи диэн сыһыарыыга телефоҥҥутугар хачайдаан бараҥҥыт холобура бу букваны ылаҥҥыт телефоҥҥутун туһаайдаххытына Туһаайыллар дуо? Хайыыр. Букваларбыт дьа Тиллэн. Тиллэн кэлэллэр аха. Көрөххө Өтүйэ, өтүйэннэн саайааччы, өйдөөх, дьоҕурдаах, өлгөм тутууну өр гыммат, ситэрэр. Дьэнник курдук аха. Оҕо хатылыырыгар дии истэн Билин холбораттан оҕолор туох дииллэри үөрэтэллэригэр интириэһинэй буолар дии арый чэпчэки буолар оннуттан гаджеттарынан үлүһүйэллэр үлүһэллэр булаа дии онно холобура кинилэргэ үөрэтэллэригэр судургу буоллун диэн хөп хөп уонна булаана айарга биһиэхэ күннэтэ наар сахалыы тыыннаах сувенирдар, бэлэхтэр тахсаллар дии. Холобура, билигин биһиэхэ бу олус моднай, билигин аныгы туха модаҕа бейсболка олус моднай буолла дии. Онно холобура сахалыы тыыннаах бейсболкалары биһиттэн кэлэн ылыаххытын сөп. Наһаа үчүгдүк көстөр. Холобура, сайдыылаах куораттарга Ванкувер, Нью-Йорк диэн били суруктаах бейсболкалары кэтэллэр дии. Онно биһиэхэ холобура Дьокуускай, Саха диэн суруктаах бейсболкалары кэлэн биһиттэн ылыаххытын сөп. Аны туран туох Билигин айар тоҕуһун ахсыс айар тоҕуһун ахсыс сылын көрсө хас биирдии тоҕуһун ахсыс атыылаһааччыга биһиги бэлэхтээхпит. Онон холобура бу уонна да атын кинигэлэри, бэлэхтэри ылар түгэҥҥитигэр арай эһиги тоҕуһун ахсыс атыылаһааччы буоллаххытына эһиэхэ биһи бэлэх биэрэбит. Ол ата хас даҕаны маҕаһыыннааххыт дии, хас да точкалааххыт. Ол онно бардылар даҕаны ханнык баҕар маҕаһыыҥҥа тоҕуһун ахсыс атыылаһааччы буоллаҕына ити скидкалаах оннук аха оннук аха. Бары филиалларбытыгар республикаҕа биһиги ол элбэх эмиэ улуустарга филиаллардаахпыт, ол эмиэ киирэллэр сөп. Сөп. Уонна буллаҕына туох Литреска сахалыы кинигэлэр эмиэ бааллар диэн билэр этигит дуо? Билэр этим. Билэр, аха. Мин эмиэ холобура хаҥа үлэһит буолаҕым дии киирэн бараммын олус соһуйбутум. Холобура мин Литреска Литреһин аар туттабын, ону булан баран билэ ньуччалыы психология, дьэ, как стать эффективным били кинигэлэри ааҕар буоллахпына, бу манна айарга үлэлии киирэн бараммын сахалыы кинигэлэр баалларын көрөн бараммын олус соһуйбутум, үөрбүтүм дии. Түөс сүүсчүкэ сахалыы кинигэлэр, ол иһигэр саха классиктара киирэн тураллар эбит. Билигин холобура ааспыт ыйга мен Николай Якутскай Адаҕа кинигэтин холобура Литрес нөҥүө ааҕан бүтэрбитим. Онон Литреске киирэҥҥит эмиэ холобура саха телефоҥҥа холобура тыһыынчаттан тахса сүүһүнэн кинигэ баар оттон олус судургу, удобнай буоллаҕа дии арыйа баттаатыгыт эрэ холобура кинигэни илдьэ сылдьаргыт табыгастаах дии ханна баҕар. Онон бу литреска киирэҥҥит сахалыы кинигэлэри ааҕын, сахалыы толкуйдаах буолун, онно сахалыы сайаҕастык саҥарыахха диэн. Наһаа үчүгэй. Онтон өссө маннык партия били сахалыы ити литэрэтиирэни аудио книга кинигэ оҥорбуттара дии. Ону эмиэ истиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Аха, подкастар эмиэ бааллар, сахалыы подкастар дии. Аха, уонна оттон эппитим курдук түөс сүүсчүкэ номнуо түөс сүүсчүкэ кинигэ киирэн турар. Уонна күнтэн күн аайы атын хаҥа кинигэ киирэ турар буоллаҕа дии. Наһааччы Виктория бүгүн сырдык ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһатын кытта бииргэ буолун, куруук кинигэ доҕордоох сылдьыаҕыҥ, оччоҕуна да биллэн турар, олохпут уһуур, билиибит хаҥыыр. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, харыс сиргэ халбарыйыман, кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сырданан. Россиятааҕы наука академиятын Уһук Илиҥҥи салаатын геология уонна айылҕаны туһаныы института Уһук Илиҥҥэ ойуур баһаардарын үөрэтэр. Учуонайдар Саха сиригэр номнуо иккитэ экспедицияҕа сырыттылар. Далааһыннаах үлэ түмүгэр үүнээйи туругун кэтээн көрөллөр. Ол иһигэр умайбыт мастан чох ылан лабораторияҕа илдьэн чинчийэллэр. Исписэлиистэр этэллэринэн, географическай балаһыанньанан Саха сиригэр сөҥүү кэмчитик түһэр. Россия атын сирдэринээҕэр өрөспүүбүлүкэҕэ үс төгүл аҕыйахтык ардыыр. Ол иһин баһаар киэҥ сиринэн тайаан күөдьүйэр диэн быһаараллар. Итиэннэ сыллата уот турар буолан от-мас чөлүгэр түһэ охсубат. Былырын дойду үрдүнэн биллэриллибит куорат тупсаҕай эйгэтэ куонкуруска Бүлүү куората бырайыак сакаастаан Града тэрилтэни кытары үлэлэспитэ. Ол түмүгэр үрдүк баалы ылан кыайыылаах тахсыбыттара. Онон федеральнай бюджеттан 105 мөлүйүөн солкуобайдаах үп көрүллүбүтэ. Быйыл аукцион түмүгүнэн Сунтаар Автодор тэрилтэ кыайан, хантараак баттаһан үлэни саҕалаата. Бу күннэргэ сир үлэтин ыыталлар. Набережный срога буоллаҕына муниципальный контракт түмүгүнэн эһиил сентябрьга түмүктэниэхтээх. Онуттан бу Сунтаар Автодор тэрилтэ бэйэтин күөҕүнэн кыаҕынан быйыл основной үлэтин бүтэриэхтээх. Былааҥҥа быйыл баҕар 98% үлэтэ бүтэрэ күүтүллэр. Ол курдук сүрүннээн материаллар буоллаҕына ти хоруттан кэлиэхтээхтэр, ол поставкалары те кыратык бирималары булу. Оны атына барыта мантан местный материалтан оҥоһуллуохтаах. Дьүөгэлиилэр Ангелина Петрова, Ольга Семенова от ыйын сэттис күнүттэн Дьокуускайтан велосипединэн Мирнэйгэ диэри айан туппуттара. Сунтаарга кэлэн нэһилиэнньэни кытта көрүстүлэр. Ол кэннэ Кириэстээххэ тиийэн салгыы Миирнэйгэ айанныахтара. Кэрэ аҥардар Саха сирин бэлисипиэтинэн тэлийэ кэрийбиттэрэ үрбэ алта сыл буолбут. Кинилэр илин эҥэр бары сиригэр сылдьан, аны Бүлүү түбэтин кэрийэн бэркэ айаннаан иһэллэрин туһунан санааларын үллэстилэр. Биһи буллаана бу 1998 сыллаахтан велосипедтигэ үлүһүйэбит велосипедынан. Аха, биһи сылбыт сорукпут диэн туох диэн буолар. Чөл олоҕу пропагандалааһын уонна спордунан дьарыктанар хаһан даҕаны хойут буолбатах диэн. Сунтаарга дылы биһи 10 күн айаннаан кэллибит. Уонна сырыы хайдаҕый? Сырыы оттон суол арас разнообразный. Разнообразный. Идеальный асфальттан страшный кумахха тиийэ Ыарахаттары көрүстүбүт дуо? Ага, хороҕо кумахтаах паай хуол этэ. Аха, ол онно суолбут былаһын тухары почти билисибиэппитин бэйэбит үтэн кэллибит. Тундра анимация студията оҥорон таһаарбыт Муҥха ойуулук мультпрактика диэн норуоттар иккардыларынааҕы анимация бэстибээлигэр бастыҥынан ааттанна. Воронежка буолбут тэрээһиҥҥэ сүүстэн тахса дойдуттан үс тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбит. Олор истэригэр саха үгэһин көрдөрөр ойуулук бастыҥ оҕо киинэтэ анал ааты ылары ситистэ. Санаттахха, ойуулук Саха сирин кыһынын билиһиннэрэр. Хасырдаҥ сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылын тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһиттибит, көрбөтөх көтүппүт буоллаххытына як сүрбөтүө.ру итиэннэ телеграм-ханаалбытыгар киирэн сиһилии көрөөрүн, ааҕаарын. Онтон дьэ бу чааска истин эҕэрдэ көтөн кэлбит, ону ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Күндү, күндү дьүөгэбин Ытык Күөл олохтооҕун Ольга Дмитриевна Винокурованы бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ ыытабын. Саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, баҕа санааларын салаллан, кэскиллэнэ турдуннар. Дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, элбэх үөрүүнү, эҕэрдэни кытта дьүөгэн Анна диэн бу сарсыарда олус истин иһирэх эҕэрдэтин дьүөгэтигэр Ольга Дмитриевна Винокуроваҕа ыытар. Онон бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ биллэн турар кыттыһабыт. Онтон дьэ Өрөгөй спорт киинигэр олимпийскай чемпион Павел Пинигин чиэһигэр көҥүл тустууга 16 саастарыгар диэри уолаттарга бүтүн Арассыыйатааҕы, оттон ол кэннэ 18 саастарыгар диэри норуоттар икки ардыларынааҕы турнир ыытылла турар. Көбүөргэ Казахстантан, Кыргызстантан, Монголия, Тыва, Бурятия, онтон да атын дойдулартан уонна Арассыыйа эрэгийиэннэриттэн эдэр тустууктар муһуннулар. Бу туһунан Нюргиана Егорова сиһилии кэпсиир. Улахан көбүөргэ бастакы кыайыттан үөрүү, хотторууттан хомойуу. Саҥа саҕалаан эрэр тустууктар бэйэккэрдигэр уйаннара-хайаннара биллэр кэмнэрэ тыҥаата. Эбээн Бытантайтан тиийэ республика араас муннугуттан оторой-моторой уолаттар киин куорат биир саамай улахан арыанатыгар Өрөгөй кииҥҥэ муһуннулар. Оттон папам киллэрбитэ тустууга. А? Ага, билиим. Мин да. Мин эмиэ дьарыктаммытым икки сыл буолуо папам эмиэ киллэрбитэ. Дьонто тустардахпына сөбүлээбитим. Мен икки икки аҥаар сыл сылдьан уже уонна мигин мин бэйэм киирбитим тустууга Виктор Лебедевы көрөммүн тустууга. Бу курдук кылаастаах тустууктар суолларын батыһан олимпийскай чемпион Павел Пинигин чэһигэр ыытыллар күрэхтэһиигэ бастыҥ ааты былдьаһа, мэтээл иһин туруулаһа үгүс спортсмен тоҕуоруста. Былырыын 304 үс бөҕөс кыттыыны ылбыта, быйыл буллаҕына участник элбэх, 504 бөҕөс кыттыыны ыллаҕа. Тас дойдуттан Казахстан, Киргизия уонна Монголия кэллилэр. Уонна бу чугас олорор доктор регионнар кэллилэр. Уолаттар көбүөр таһыгар доҕордуулар, тутуһан, хабыһан, тустан күлүмэхтэнэллэр. Сотору кэминэн помуоска ыҥырыллан хабыр хапсыһыыга утарыта туруохтара. Бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһиигэ Нам улууһуттан спортивнай лааҕыр оҕолоро эмиэ кытталлар. Тустууга сылдьыахпын барбат этим, ону тренербит буллаҕына киирэҕин диэбитэ, ону киириэм диэбитим, онно киирбитим. Бүгүн биирдэ тустуннум, ханнык эрэ уолу кыайдым. Сотору киирсэбин, сүүрбэ ыйааһын кэллэҕинэ. Тренировка туста иликпин, бороса күрэхтэһиилэри көрө сырыттым. Уолаттарга Саха сиригэр маннык хабааннаах икки улахан күрэхтэһии ыытыллар. Балаҕан ыйыгар Боотурдар оонньуулара уонна сайыҥҥы кэмҥэ Бүтүн Арассыыйатааҕы Пинигин турнира. Всероссийскай турнирбыт биһиэнэ буоллаҕына былыргы быраабыланан барар ол аата икки хотторуулаах диэн. Ол аата кэлбит оҕо гарантированно иккитэ тустан барар. Онтон бастакы, иккис, үһүс буолар оҕо дьэ элбэхтэ тустар. Алтата, сэттэтэ, аҕыста тустан барар. Ол иһин улахан опыт буолар. От ыйын 20 күнүттэн 18 саастарыгар диэри уолаттар норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдара саҕаланыа. Тас дойдуттан, Россия эрэгийиэннэриттэн сотору кэминэн улахан көбүөргэ туста тахсыахтаах инники эрэллэрбитин көрүөхпүт. Манна биһиги кыайбыт оҕолору тэйми харахпыт бараҕа садьаммыт инникитин сбордарга привлекайдахпыт уонна бу сүбэ биир чыгылаҕа Болохтаах Монголия уонна Хахарин хамаандатын состава баһарыллыаҕа. Матчевая встреча кэмэ. Тустуу түһүлгэтин арыйап туорунньука кыра уолаттар Саха сирэ уонна Монголия табаарыстыы көрсүһүүлэрэ 900 ахсаанынан олохтоох хамаанда туһатыгар түмүктэммитэ. Аны өрөбүлгэ улахан уолаттар киирсиэхтэрэ. Маннык курдук түһүлгэлэргэ уолаттар характердара хатарыллар, тустуулара чочуллар. Нургиада Егорова, Лилия Уваровская, Лита Махно. Саҥа күн. Олимпийскай чемпион Павел Пинигин чиэһигэр Өрөгөй спорт киинигэр отон күөх көбүөргэ тустуктар бөҕөстөр киирсэ сылдьаллар. Маныаха бүгүҥҥэттэн Арассыыйа таһымнаах үрдүк киирсиилэр түмүктэнэллэр уонна аан дойду таһымнаах бу күрэх турнир саҕаланыахтаах. Бу туһунан биһиги үтүө сарсыарда кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын көҥүл тустууга сүрүн тренерэ Степан Сивцев ыалдьыттыыр. Итиэннэ Саха сирин тимир суоллара акционернай компания представителлэрин салайааччыта Алексей Местников ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, отой күрэх буолан баран биллэн турар спонсора суох ааспат буоллаҕа дии. Бу турнир хаһыс да сылын солбуллубат сүрүн спонсора бу Саха сирин тимир суоллара компания буолар. Маныаха оттон быйыл бу турнир хайдах ыытылла турарый, туох саҥа уларыйыылар баалларый? Онтон ити туһунан сиһилии кэпсээтэххэ, биһиккитин үчүтүө тылтан быһа бу күрэхтэһиилэри ыытабыт. Оҕолор кэрдилэригэр бастакы күрэхтэһиибит Кэрдэмҥэ Хаҥалас улууһугар буолбута. Онно ол бастакы күрэхтэһиибитигэр 163 кыттааччы баарда. Сүрүн сыалбыт диэн талааннаах оҕолору Международные игры Дети Азии ол онно булан бэлэмнээн диэбит курдук ыллаах этибит. Ол кэнниттэн күрэхтэһиибит Покровскай куоратыгар көспүтэ. Онно буолар буолбута. Онтон дьэ 2017 сылга икки күрэхтэһиини холбоон холбообуппут. Дальневосточный турнир на призы ЖДЯ, онно республиканский турнир на призы олимпийского чемпиона Павла Павловича Пинигина диэн. Онно биһи күрэхтэһиибит таһыма үрдээбитэ, кыттааччыларбыт эмиэ үрдээбиттэрэ. Онтон 2018 сыллаахха уже аан дойду үрдүнэн күрэхтэһии статуһа биэриллибитэ, онно эмиэ престижпыт эмиэ үрдээбитэ, кыттааччыларбыт эмиэ элбээбиттэрэ. Онно да туох аан дойду күрэхтэһиитин буолбутун кэнниттэн атын сирдэртэн эмиэ оҕолор кэлэн кыттар буолбуттара. Наһаа үчүгэй те Монголия, Тыва курдук атын тас дойдулартан кэлэн кытталлара олус диэн кэрэхсэбиллээх буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу бүгүн бүтүн Россиятааҕы турнир түмүктэнэр уонна бүгүҥҥэттэн аан дойду таһымнаах турнир саҕаланыахтаах. Дьэ хайдах кииристилэр бөҕөстөрбүт туох ситиһиилэннилэр? Онтон финалистар кыра саастаах уолаттарга всероссийскай турнир чэрчитинэн ыытыллар күрэхтэһиигэ бааһырыннылар. Уопсайа оттон 17 ыйааһыҥҥа 34 финалист бүгүн киэһэ 6 чаастан Триумф уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Онно оттон үһүс миэстэ иһин бэйэһэ баһарыннылар. Бүгүн бастакы миэстэни ити эппитим курдук 34 17 бастакы 17 иккис миэстэни дьэ иһин оҕолор кырсыахтара. 10 регионтан миэстэ иһин бааллар иннэ кэлиилэр диэн эттэхпинэ. Онно ол Киргизия, Монголия оҕолоро эмиэ ити иһигэр бааллар. Онно тон бэйэбит регионнарбыт. Ону таһынан Саха сирин командатыттан 23 улуустан кыттыбыттарыттан 12 улуустан, 17 улуустан оҕолор бааллар. Бу үчүгэй показатель диэн көрдөрүү диэн этиэхпин наада. Олор истэригэр чопчу чуолаан оттон Дьокуускай куораттан түөрт финалист, Амма, Уус Алдан, Чурапчыттан үстүү уоннаттан биирдиилээн, иккилээн оҕолор ити эппитим курдук бааллар. Уһэтте улуустан диэн ити оата биһи тустубут 35 сыл устаах буолла аҥарын тан били анал бэлэмнээх оҕолор кэлэннэр кытта сылдьалларын Үскэ бэлэмнэнэн сүүмэрдээһинэ курдук. Ону таһынан бүгүн оттон международнай турнирбыт аан дойду таһымнаах турнирбыт уон аҕыстары лаһастаах оҕолор туохтара тон күрэхтэһии киирэр комиссиялары ааһаллар уонна хассын өйүүн икки күннээх күүрэнэх киисилэр буолаллар. Дьакарааччылар ыҥырыахха онно. Онно курдук. Онон тон күндү биһи көрөөччүлэрбитин, тустууну сэҥээрээччилэрбитин биһи күрэхтэһиибитин кэлэн көрөргүтүгэр, оҕолорго өйөбүл, күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Онтон дьэ Павел Пинигин хас киилэҕэ күөх көбүөргэ киирсэр этэй? Кини тон оҕо сылдьан тон бу Саха сириттэн барыылы мин көрдөхпүнэ та 60 65 киилэҕэ оҕолорго иҥин тустубут буолуохтаах. Онтон дьиҥнээх Олимпия таһымыгар тустубут ыйааһын 68, кэнники 74 киилэлэргэ итинник тустан Оттон саха аатын аар-саарга аатырдыбыт бөҕөспүт буолар. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Аха. Оннуттан хас медаль бу аан дойду таһымнаах күрэххэ турнирга онньоноруй? Уон ыйааһыҥҥа. Уон ыйааһыҥҥа. Уон ыйааһыҥҥа. Международнай ирдэбил барыта тутуһуллан ол чэрчитинэн барар. Судьуйалары сырдатыахха. Судьуйаларбыт күрэхтэһибит бу Всероссийскай турнирбытын бэйэбит олохтоох эдэр кэскиллээх тренербит, судьуйабыт Сивцев Дьулустан Николаевич ыытан түмүктүүр бүгүн хас хасын өтүбүйүҥүттэн саҕаланар күрэхтэһиибитин улахан уолаттарга международнай категориялаах судьуйа Москваттан Бурятия Бүрэт Алексей Николаевич Сырынов салайан ыытар. Итинник курдук. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хастырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Оттон дьэ бүгүҥҥэттэн аан дойду таһымнаах бу Павел Пинигин чиһигэр ыытыллар турнир олус диэн үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Көрөөччүлэрбит бу спорду сэҥээрээччилэр Өрөгөй спорт киинигэр тиийэн уолаттарга бэйэбит оҕолорбутугар ыалдьыаххытын, кэлэн сэҥээриэххитин, көрүөххүтүн сөп. Онтон дьэ билигин сир аһа буһан ситэн турар кэмэ, онуоха бириэмэбитин аһаҕас халлааҥҥа атаарарбыт элбээтэ. Онтон хас биирдиибит айылҕаҕа сылдьан сиэри-туому тутуһа сылдьыахтаахпыт. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүҥ. Айылҕаҕа сылдьаргыттан үчүгэй эрэ санаалар хаалалларын туһугар тыаҕа-ойуурга сиэри-туому тутуохтаахпыт. Кэнники кэмнэргэ тыатааҕы сэлиэнньэлэргэ дьон сылдьар сиригэр киирбит түбэлтэтэ элбээтэ. Онон сиргэ сылдьаргытыгар бары өттүнэн сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырабыт. Бастакынан, биллэн туран дьон тыаҕа таҕыстаҕына оонньуур-көрүлүүр, муусуканы истэн ыллыыр-туойар. Ол гынан баран мээнэ айдаарбакка чуумпу соҕустук сылдьыахтаахпыт. Муусуканы кыччатан баран истиэхтээхпит. Бэйэбит да итэҕэлбититтэн айылҕаҕа сылдьан тыаһы-ууһу суохтаахпыт, тыа иччитэ сөбүлээбэт диэн өбүгэ саҕаттан бары билэбит. Иккиһинэн, дьон оттуу-похуоттуу тахсан баран ас астанарга, көс оргутарга оллон оҥостон кутаа уотун күөдьүтэллэр. Кутааны кураанах оттоһугар уматар сэрэхтээх, баһаар тахсара кутталлаах. Айылҕаны уоттан харыстыыр туһугар кутааны отторгор бары быраабыланы тутуһуҥ. Кутаа сирэ буора тахсыар диэри хаһан баран оттуллуохтаах кытыыта барыта буор эбэтэр сииктээх буолар. Үсүһүнэн, бар суолунан сылдьыҥ уонна муммат туһугар онно-манна туораамаҥ. Саҥа ыллыгы оҥорон оту-маһы тосту үүктээн кыыллар уйаларын алдьатыаххын сөп. Төрдүһүнэн, бөх-сах айылҕаҕа куһаҕан дьайыылааҕын бары бэркэ билэбит, ол иһин бөҕү бэйэм мөһөөччүккэр хомуна сырыт. Бэсиһинэн, тыа үөнүн-көйүүрүн кыылларын эккирэтэ сылдьан тутумаҥ уонна дьиэҕитигэр илдьэ барымаҥ, тыа кыыла ыарыылаах буолуон сөп. Онтон бэйэни харыстанарга эмиэ маннык кэккэ быраабылалар бааллар. Бастакынан, соҕотох тыаҕа сылдьымаҥ, атас доҕор оҥостор дьоҥҥутун илдьэ сылдьыҥ. Иккиһинэн, халлаан туругутун тутулуктанан сылаас, халыҥ биитэр чараас, үөнтэн-көйүүртэн көмүскүүр сырдык таҥаһы кэтиҥ. Үсүһүнэн, тыаҕа киирэн баран наһаа иһирдьэ кииримэҥ, кэлбит суолгуттан туораама уонна хараҥарыа дылы сылдьыма. Төрдүһүнэн, эбэһээт тыаҕа барыаҕын иннинэ дьиэҕэ баар чугас дьоҥҥун сэрэт уонна өйүө, иһэр уу, испиискэ, кумаар эмин, төлөпүөҥҥүн толору сэрээттээх илдьэ сылдьаргытын умнумаҥ. Бэсиһинэн, тыаҕа ойуурга үүнэн турар билбэт үүнээйини тыытымаҥ, билбэтэх-көрбөтөх сири аһын сиэмэҥ. Муммут түгэҥҥитигэр эбэтэр туох эмэ буолар түгэнигэр ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатыгар эбэтэр суһал 112 нүмергэ эрийиҥ. Барыгытыгар айылҕаҕа үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Айталина Иванова, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Кыргызстаҥҥа быйыл онус төгүлүн ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы этно-карнавалга Фатия Авдеева аатынан оҕо аймньытын дыбарыаһын итиллээччилэрэ ситиһиилээхтик кыттан кыайыы өрөгөйдөөх кэллилэр. Бу үтүө сарсыарда бу карнавалга кыттан кэлбит оҕолор итиэннэ салайааччылара биһиги студиябыт ыалдьыттара буолаллар. Маныаха Этигэн хомус ансамбл салайааччыта Агния Жиркова ыалдьыттыыр. Итиэннэ Марина Брызгалова кини сир симэхтэрэ образцовай үҥкүү ансамблын салайааччыта буолар. Итиэннэ оҕолор кэлэн олороллор. Сир симэхтэрэ образцовай үҥкүү ансамблын кыттааччылара Даяна Владимирова уонна Айсена Алексеева үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэттэн бу Кыргызстан курдук сиргэ тиийэн эһиги олус үчүгэйдик этнокарнавалга тиийэн кыттан кыайыы өрөгөйдөөх кэллигит. Бу карнавал дьэ хайдах ыытылыннай туох сыаллаах-соруктаах тэриллэр эбитий? Бу этнокарнавал чэрчитинэн конкурс баар эбит сөп. Бу Ыцык күөл оҕолору доҕоттору түмэр диэн. Ол бу конкурска биһигини дириэктэрбит Татьяна Ивановна. ыйан кэрдэн кыттыы тигиттиэн сүбэ биэрэн өйөөннөр биһиги наһаа үчүгэйдик сирсимэхтэр уонна этигин хомустар кыттан кэллибит. Ону биһигини салайан илдьэ сырытта этнокультура киинин салайааччыта Лина Семеновна. Уопсайынан бу аан бастаан Бишкеккэ тиийдибит. Бишкеккэ тиийэн бараммыт онно аһыллыыта буолла. Үчүгэй баҕайытык көрсөннөр, үрдээх элбэх кыттааччылаах эбит. Холобура, 14-15 команда буолан кыттыыны ыллыбыт. Араас дойдулартан кэллилэр. Ону тэҥэ буоллаҕына салгыы Ысыт күөл кытылыгар Балазан диэн территорияҕа бу этнокультурный сыантыр республикатааҕы сыантыр киинигэр түмсэн олороммут, онно лааҕыр курдук олороммут диэ конкурстарбыт араас көрүҥнэргэ ыытылыннылар. Курдук. Сөп, атын дьэ, Марина Андреевна, бу сир симэхтэрэ үҥкүү образцовай ансаамбылаттан биллэн турар ситиһиитэ үгүс буолуохтаах бу карнавалга тиийэн эһиги эмиэ олус диэн үрдүк таһымнаахтык бэйэҕит таһымҥытын көрдөрөн кэллигит. Ханнык үҥкүүнү толордугут уонна оттон бу карнавалга төһө элбэх үҥкүү ансаамбыла кытынна? Бу карнавалга 13 үҥкүү коллектива баар этэ. Москваттан бааллар, Курскай куораттан бааллар этэ уонна Узбекистантан уонна Казахстан Республикатын регионнара. Сөп. Уонна бу биһиги буоллаҕына возрастной группаннан арахсан кытынныбыт. Улахаттарга уонна кыраларга уонна сольнай үҥкүүлэргэ. Эмиэ улахаттар уонна кыралар диэн арахсаллар. Уопсайа аҕыс үҥкүүнү илдьибиппит. Уонна кыраларбыт первое миэстэни ыллылар. Улахан группабыт иккис миэстэ ыллыбыт. Ото дьэ бу этигэн хомус ансамбла төһө элбэх иитиллээччилэри дьарыктыырый уонна оттон ансамблга туһунан көрөөччүлэргэ кылгастык Бу биһиги 2019 сылтан норуотнай буолан турабыт. Ааты үһүдээх үчүгэйдик чиэстээхтик оҕолорум, хомус эйгэлээх оҕолорум барахсаттар өйүү тута сылдьабыт диэн. Хэпте ол туоһутунан то бу бу даҕаны конкурска тиийэммит түөт түөт ситиһилээхпит. Ол курдук Пак Нарико гран-при буолла. Биирдиилээн оонньооһуҥҥа Шишина Айсара бастакы миэстэни ылла, Ярослав бастакы миэстэни ылла возрастной улахан группа кини. Ону тэҥэ ансамблбыт бастакы миэстэни ылла. Кинилэргэ лауреат, дипломант диэн суох эбит. Бастакы иккис-үһүс миэстэни аныыллар эбит сөп. Ол кэнниттэн наһаа үчүгэй киһи сайдар маны мастер-классын ыллыбыт. Норуот, Кыргызстан народнай так артыыһын Уралиев диэн киһи биһиэхэ мастер-класс ыытта. Ону булана Кыргызстаннар Гобус диэн туох кадер биһи кырыымпабытыгар маарынныыр хомустаахтар эбит сөп. Ол хомустары кинилэр оонньоотулар. Биһиги буолана бэйэбит сахабыт хомуһугар оонньоон дьүөрэлэһэн наһаа үчүгэй маннык композицияны оҥорон таһаардыбыт бу мастер-класс түмүгэр хэптигэ. Ону гала-концерга иһитиннэрбиппит. Онон буолан онтон этэргэ дылы оҕолорбор наһаа махталлаахпын, хомус эйгэлээх оҕолорбор. 12, 11 оҕо баран кэллэ. Ону тэҥэ буоллаҕына оттон һэттуонча оҕо дьарыктанар бу биһиги ансамблбытыгар 2-3 чекаҕа тиийэ сылдьыбыта урутку кэмнэргэ. Онтон бу билигин 6 оҕолоохпун. Ити курдук уонна бу мастер-класс диэн кинилэр өссө Кыргызстаннар уратылара уратылара диэн буоллаҕына именно бэлэрин композитордарын нүөмэрин ирдииллэр эбит олорору. Сөп оҕолор хайдах кыттан кэллигит, туох үҥкүүнү толордугут? Ханнык үҥкүүнү толордугут? Мефпеттери Даяна? Биһи үҥкүүлэрбит возрастной туох этэ, биһи үҥкүүлүүрбүт 14 саастан 17-ҕэ дылы этэ. Туох конкурспут программатынан биһиги туох этибит үҥкүүлээппит бастакы бэйэбит норуоппут. Биһи Якутский приветственный чороонноох тугу хайаабыппыт үҥкүүлээбиппит. Онтон иккис уже талбыт үҥкүүгүтүн диэн этэ. Лиһин биһи монгольскай кыргыттар үҥкүүлэрин үҥкүүлээбиппит. Онтон Айсена бу карнавал карнавалтан хаамай тугу өйдөөн хааллыгыный? Этнокарнавалы уонна Хайдах арыттын? Ханнык күн толордугутуй? Биһи тэйкэлиир дьэринкий уонна хоту дойду оҕолоро. Бу таҥаскытын сапкытын кимнээх тигэллэрий? Төрөппүттэр. Наһаа үчүгэй Нэрэ күндү көрөөччүлэрбит, бу үтүө сарсыардабытын биһиги хомус тыаһынан көрсүөҕүҥ уонна саҥа күммүтүн хомус тыаһынан арыйыаҕыҥ. Билигин бу этигэн хомус ансамбла хомус тыаһын эһиэхэ анаан иһитиннэриэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук хомус тыаһынан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕы тыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун диэн туран билигин Уус Алданнааҕы кииннэммит балыыһа хирургическай салаатын кэллэктиибэ Аанньаллар вокальнай ансаамбыл сайыҥҥы кэрэ айылҕаҕа ылбаҕай ырыаларын видеоҕа устан ыыппыт видеоларынан түмүктүөхпүт. Маныаха хирургия курдук уустук эппиэтинэстээх уонна түбүктээх салааҕа сиэстэринэн үлэлиир кэрэ аҥардар кэрэтик туттан-хаптан үрдүк таһымнаахтык толороллорун сөҕө-махтайа көрүн күндүгүрээччилэрбит. Күҥҥүт таһаарыылаах буоллун, бука бары былааҥҥытын уонна ситиһиилээхтик атаарын көрсүөххэ диэри.